Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. ARSA Youth Union gurubor membaran, sáñti báiyain, activist báiyain, murubbi hazrat ókkol, Allah bekkúnore añárar hefazot amanor mazé rakók, Allah rahám gorouk. Allah hás gorí añárar Rohingya koumore rahám gorouk, hár bala musibottú dur gorouk. Nizor woton nan loibolla, hubbul woton, nisful iman, yiánore adai goríbolla bekkúnore Allah toufik dan gorouk. Amin summa amin. Mor báiyain, Rohingya murubbi hazrat ókkol, báiyain, bóinain, bekkúne añára ekkán hotá báfi sai. Allare saiyóre añára ekkán hotá báfi sai, ki hoilé, Arkanor zominor mazé Mog Borma zalem terrorist ókkole añára Rohingya koumore Musolman de yíanolla ettorfiya zulum gorí gorí, ettorfiya zulum gorí gorí, aijja 70, 75 bosór foijjonto zulum gorí gorí dase añárare bebala hasar mazé bozai félaiye, decóttu maharum gorí félaiye, decóttu dase añárare oinno decór mazé mari dóri duñrai diye. Kiyólla? Kiyólla? Añára komzur de tolla. Añára ittifak no de tolla. Añára bái bái mili no fari de tolla. Añára Allar rosi ziyán asé, añára eri di félai de tolla. Añára Islamottú háti giyé de tolla. Añára Islamor torika mozin no soli de tolla. Allar amor, Rosul sallallahu alaihi wasallamor torika mozin no soli de tolla. Añárare mariyóre ebar hasar mazé bozai félai faijjí de. Oine no báfiso, oine no báfiso, oinno oinno decór razuan ókkol muntu ano na. Pakistan Bangladec loiyóre zuddó óiye de. Eki, eri ki kafer óiye de Musolman loi óiye de né? Naki Buddhist loi óiye de Musolman loi óiye de? Naki Hindu loi óiye de Musolman loi óiye de? Hé? Musolman Musolman óiye de. Musolman Musolmanor zuddó óiye de, bana sirif zominolla, hókolla. Islamolla no. Hotá añára gom gorí gour gorí. Islamolla no. Zominolla, hókolla, azadilla. Azadi loibolla, azadi gorí solibolla, ahale nosol, fura ke fura nosol, azadi sáte soli fare fán zuddó óiye de. E zuddó óibar mazé ítara bekkún ittifak óiye de tolla, ítara bekkún unity óiye de tolla, ítara maraiya moraiya óiye de tolla, ítara toiyar óiye de jan dibolla, hún dibolla toiyar óiye de tolla, Allaye ítarare kamiyab goráiye. Oine no báfiso? Kamiyab goráiye. Te añára kiyá maribolla de moribolla toiyar ói no farir? Añára kiyólla zulum hái háiyore dase añára zindigi fura feli farir? Maribolla de moribolla añára toiyar ói no farir. Kiyólla? Iman hól hoilla ói giyé de tolla. Islamor sáte zindigi no gorí de tolla. Háram kur beci ói giyé de. Cúd kur beci ói giyé de. Ezzone ezzonore mare, mariyóre dase foicá ola bonibolla kucíc gorí de tolla. Ezzone ezzonore hasalot gorir. Ek báittú foicá óile ar báiye bordac gorí no farir. Engori aró dec faiyó. Aijjó kiyá ahol lor? Aijjó kiyá ahol lor? Biyakkol kiyá táki giyé Rohingya? Hé? Aijjó kiyólla ibrot hásil nor? Maa boinan nilam ói zargói. Ene? Zum furai de, furai der, Mog Borma zalem terrorist ókkole añárare. Añárar maa boinndóre zulum zena gorér. Aijjó kiyá ahol nor? Aijjó kiyólla biyakkol táki giyói, ó Rohingya baf báiyain ókkol, maa boináin ókkol. Mui de asé bútore cámil. Aijjó kiyólla ibrot hásil nor? Hoótte óibo de? Añárattú ibrot hásil hoótte óibo de? Añárattú gairot hoótte óibo de? Rohingya bekkín fúrai zailegói aibó de né? Rohingya bekkín ezzon ezzon mari, Ar hodún asé bút gorí gorí loi loi Mogoré, Bormaré adár don. Maa boin ókkol taráre gosái don. Tará zulum zana gorí de, iín no kulaite aró gorí fare fán bút gorí gorí loi zai don. Rohingya bekkín fura zaile goi baade akol óibo de né? Baade gairot aibo de né? Hé? Enkén gairot mori giyé goi. Gaar lou kela faní ói giyé goi. Gaar mazé lou nái. Rohingya kuna kuna asé de bekkúnore hoiddé, fura 70 lakh, 40 lakh, 50 lakh, zedún asé bekkúnore hoiddé. Gaar mazé lou nái. Gaar mazé lou nái. Kintu háram háti háti, cúd háti háti, yaba tablet bisiti bisiti, hárami foisa háti háti, hún de faní ói giyé goi. Hálot endilla lage de no ya. Hún faní ói giyé de tolla, nizor maa boin, baf báiyain loi loiyaré, Mog Bormaré diya, di farodde. Hún faní ói giyé de tolla, Mog Bormaré adár di farodde. Zulum gorí de, iín no kulaite, aró zulum gorí fare fán, aró zena beci gorí fare fán, loi zai loi zai aró dour goi de. Keén begairot, ar nizore nize sinta goró. Keén begairot. Rohingya koum uggwá dukkót forile, ar zonottú thani lowa foribo. Manúic uggwá besara óiye, ebbe mojburit foijje, ibáre arettú uddár gora foribo. Rasta mazé boiyaré uggwá maincé horat mager, manúic ibáre lilla, añára arettú modot gora foribo. Te iya yó Rohingya koum dukkót fori giyé goi, kiyóttu foisa asé, kiyóttu foisa nái, dukkót fori giyé de ibáre arettú ki gora foribo? Dukkóttu arettú thani lowa foribo, ibáre uddár gora foribo, ibáre modot gora foribo. Ó bazi ókkol, modot gora forte zagar mazé zodi Mog Bormaré loi zai zodi adár di dóile, e añárar bútore gairot asé né? E añárar Rohingya koumor bútore imanor jozba asé né? Toi imanor jozba no táile, gairot mori zaile goi, hún faní ói zaile goi, dec kengori loiba? Dec lode, Islamore azad gore de, hún taza ówa foribo, hún imandar ówa foribo, hún zodi imandar ói de óile, toi híine dec loi fare de. Tiya de hún de bekkín faní ói giyé goi, mane, hún de tomar begairot ói giyé goi, hún de tomar háram ói giyé goi, halali zettót nái, hárami gaza zettót háiyar zettót mazé hún faní ói giyé goi, dec kengori loiba? Azadi kengori faiba? Te azadi zettót mazé añára no fair, ya tuhumot haré lager? Ya añára tuhumot lager de, Rohingya koum hodún hodúne tuhumot lager de, ARSA ar ki no gore. 70 bosór foijjonto fiça há há ere tái faror, tóile azadir ekkán nomuna tuli diyé de. Azadi ekkán faibolla nomuna tuli diyé de, húnore zinda goró. Hén hoódde. 9 October mari baade ki hoódde? Húnore zinda goró. Añára ar fiça hái no fariyum, añára gulami gorí no fariyum, añára bana sirif Allar gulam de. Añára Mog Bormar zalem terrorist ókkolor gulam no. Yián Arkanor zobin, yián Rohingyar zobin, yián añárar zobin, yián añárar dec, yián añárar hók, añára azad loiyum de, añára Islamore zinda goríyum de, hoiyóre ekkán nomuna tuli diyé 9 October mariyaré. 25 August mari, 9 October mari, ekkán azadir nomuna. Mori giyé de hún inore zinda goró. Allaré cúri diyé de hínore, inore hoódde ki, tuáñra Allar Rosulore mozbut gorí dóro. Islamore zinda goró, Allar poigambor Rosul sallallahu alaihi wasallamor torika mozin solo. Aiyó rasta yiánor mazé añára azadi loibolla. Añára mariyum ar moriyum. Hé hoiyóre ekkán bina tuli diyé de, ekkán nomuna tuli diyé de. Te yián añára ki hoór há? Añára hoódde dukkót fori giyé, hoódde ARSA ar ki no maijjé de tolla. Ene, 70 bosór mare de ine azzú no morer. Loi zai loi zai Mog Bormare dergói de ine azzú no morer. Ene, ó Hafez Ataullah sábe fuain hodún tuliyaré decóttu maa boinore zulum goijjé de tolla, maa boinore zena goijjé de tolla, gór gór fura di félai de tolla, aikka homar zom fura di, hom fura di félai de tolla, gura gura fuain ókkolore thel mazé zala di félai de tolla, zulumore bordac gorí no fari, taralla gorédde né? ARSA Alikinalla gorédde né? Fura Rohingyalla gorédde né? Fura Rohingya azad faibolla, fura Rohingya Islamor sáte soli fare fán, fura Rohingyar maa boin nirapotte tákibolla, hefzo amanor mazé tákibolla, zomin sára de Insán tái no fare. E zomin yían loibolla, yían azadi sáte soli fari fán. Yían ki ere dase añárar ahale nosol bekkín dase azadi sáte soli fari fán, añára dase cúndor gorí soli fari fán, Islamor sáte soli fari fán, ekkán ham bina gorí diyé de, yíanore tuáñra attack kiyá gorór? 70, 75 bosór gorí no faro, 40 bosór age gorí no faro, 35 bosór age gorí no faro, zetodilla munazzam ókkol asó, iín to honikka gorí no faro, kiyólla gorí no faro de tuáñra? Hé tuáñra de kúla accíl, military de no accíl, gorí kiyá no faro? Iman hól goillá de tolla, harami gaza háiya de tolla, harami ham goró de tolla, ar ekzonor murder goríbolla, ar ekzonor dukkót félaibolla, ham hín goríbolla laimmo de tolla, hé moksod loi laimmo de tolla, ham hín tuáñra kamiyab no de. Ar ekzonore dukkót félaibolla de, ar ekzonore hóti goríbolla, foicá hamaibolla, nizor fet solaibolla, ham hín jari goijjó de tolla, ham hín ammá kamiyab no de. Fura Rohingyare yá hoitám saidde ki hoilé mor báiyain, zedukkún fathi bañdé reha, zedukkún munazzam ókkol bañder, bekkúnun yaba tablet besa, haram geza, harami ham, kotol gora, maramari gora, e iín gorí gorí asé ki gorédde munazzam ókkol bañdedde. Ín kamiyab óibo? Ín mumikká kamiyab óibo né? Allaye héndilla munazzama hínore, héndilla party hínore mumikká loi zaibo né? Ín ham goríte mor báiyain, ham hínor hodún system asé. Munazzama hínor hodún system táa foribó. Héçe fuain ziín táke hínoti, leader oti, bekkúlin halali ówa foribó. Cúruttu lóti halali gaza háiyaré boro ówa foribó, jisim yián porboric ówa foribó de halali gaza háiyaré. Halali gaza háiye de óile, haramittú baiccó de óile, tuáñr fuain zodi tuñí haram no hábo de óile, tuñí zindigir mazé haram no hó. Mane, tuñí zindigir mazé ki no goró, ar honó zulum no goró, harami foicá no hó de óile, to tuñí ham yiánor mazé lami faribá de. Ham yiánor mazé lamiye tuñí kamiyab óiba de. Harami gaza háiyo, ham ín zuron diyo, mair háiba, háiba. Mair háiba, háiba, ére honó ki nái. Mair háiba de yiánor honó ki nái. Bái, mair háiba de yián honó isbab nái. Mair háiba, háiba. Guarantee sáte hoidde hotá iín. Mair háiba, háiba. Kiyólla ham yián halali ham loiyaré gorá foré. Harami ham loiyaré gorí no faré. Harami gaza háiyaré ham yián start gorí no faré. Yián halali gaza hái. Héndilla gorí ham yián Allah de Rosulore muúntu rakí, Islamor sáte, وجاهدوا في سبيل الله, zeén gorí gorá foré, héndilla gorí goríle, toi ham yián ammá Allaye sáñt dibo de. Noóile mair háiyo, háiyo. Mair háiba, háiba. Zikkáttu goliba goliyo golo, mair háiba, háiba. 2000 tiañ dóri tiañ di diyaré ham ín cúru goré de niki? وجاهدوا في سبيل الله mazé ki diya foré de, naki ar zonottú luwa foré de? Tiañ di diyaré jamaat ín bana. Yá eggúa munazzama dehá zar. Bangladecór mazé munazzama eggúa dehá zar. ERU party. Iyót ókkol tuler hán hoódde. Thiañ diyaré, maincóre thiañ diyaré, iyót ókkol party ókkol tuledde bóle. Army tuledde. Ó nalayek ókkol, ó zalem ókkol, ó naforman ókkol, haramkur ókkol. Héngori niki party tule de? Allar poigambore kengori tuille party? Há? Sáhaba keram ókkolore kengori ainné de hátor mazé? Hátor mazé kengori loiyé? وجاهدوا في سبيل الله goríbolla dawot kengori diyé? Thiañ di diyaré ni? Thiañ di diyaré niki dawot banai, dawot diyé de? Party tuille de thiañ diyaré niki? Diya foré de, ham yiánor mazé. Maincóre diya foré de, manúic bekkúnottú ham yiánor mazé diya foribó de. Maiyafuain morotfuain bekkúnottú diya foré de. Do, diyaré de asé, ham yiánor ki goré, study goró. Cúru saman zuraibólla bekkúnottú diya foré de. Maincóre de abar de no. E foila cúrur mazé tuáñrar ham golot dehón na? Foila sát bena ziyán asé híyan golot. Keéngorí kamiyab óiba? Kamiyab goré de hone? Allaye goré de. Lekin Allar kaida kanun loire sola foribó. Allar kaida kanun loire ham yián muúmikká start gora foribó. Allar poigamboror torika mozin. Allar poigamboror torika mozin zodi ham yián zodi muúmikká loi zodde óile, toi ham yián kamiyab óibo de. Yá tuáñrar foila cúrur ham golot. One no báfiso? Yar agor zui munazama accíl, inor ham ó endilla accíl diri. Inor ham ó endilla accíl diri, hétolla kamiyab no de. Toi yá tuáñra kamiyab óiba ni? Há? Ítarare thiañ do, 2000 thiañ dóre, thiañ hín hítara loiyóre hái felaibó. Ó bazi ókkol, thiañ hín ítarare diya foredde no. Hín Allar hazanar mazé diya foredde. Cúru saman zuraibálla. Mog Bormattú bodola loibálla, Islamor bodola loibálla, maa boinor bodola loibálla, nizor hók loibálla bajet bana foredde. Kiyóttu asé, kiyóttu nái. Kiyé thiañ di faribó, kiyé 1 lak thiañ di faribó. Faijja thiya, fura Rohingya, bekkúne do, hoçé, Allar ó Baitul Malor hazanar mazé do. Kintu thiañ híba amanotore héyanot no goriba. Kintu thiañ híba loiyóre hána diya forer, nasta diya forer, uniform bana forer, dress bana forer, cúru saman zura forer, maincóre de asé training diya forer, maincóre de asé hána háiddo diya forer, fura faijja thiya, fura Rohingya bekkúne do, hoçé, wa jahidu fi sabilillah mazé do. Ze zattáran faro taran, zattú zendilla asé endilla. Allar poigambore hondilla goijjíl de, zattú 15 thiañ asé, hoto 10 thiañ tui rak, 5 thiañ eçé de. Bekkúnottú loiyé de. Bekkúnottú loi ham yián start goijjé de. Yá tuáñra gorif ókkolor thiañ ókkol sodka jariya lla buliyóre maincé musolman country ókkole héndilla niyot goríyore de asé modot goijjé Muslim Rohingyalla, ar hodún de asé, insaniyot hísabe de asé, Muslim Rohingyalla modot goijjé, thiañ hín tuáñra faiyó, ín de asé thiañ hín loiyóre gosob gorí felaiyó, zar zar hók tara tara adai no goró, baade, ki nam hoó, ARU party banor, army banor, thiañ di diyóre. Keéngorí kamiyab óiba tuáñra? Tuáñrar moksod ki? Tuáñrar plan ki? Añára no zani bóli zani? Añára hoi no fari bóli zani? Tuáñrar moksod óiye de, tuáñrar plan óiye de, kessú manúic toiyar gorón, duplicate. Ín hono jihad goríbolla, Arkanor zominor mazé maramari goríbolla, Mog Bormattú bodola loibolla hono tuáñrattú hé position hín náiyo, tuáñrattú hé mordani hín náiyo, hé gairot hín náiyo, hé halali ham hín náiyo, hé nosol hín náiyo, tuáñrattú hakikot hín náiyo. Manúic hín maincóre thiañ di diyóre bana hoddé, tuáñra hoddún maincóre toiyar goródde kiyólla? Duniyat daháibolla. Ó, duniyattú asé, duniyai gom thiañ modot goríbo de, ín hásil goríbolla. Ín thiañ hásil goríbolla tuáñra kessú thiañ di diya asé, manúic toiyar goródde. Tuáñra kamiyab óiba, tuáñra íno no faiba, úno no faiba. Yá 10 din fúrai zaibo goi thiañ. Tuáñra hín goríyore Arkanor zominor mazé goliyo no fariba. Zikkattú goliba golo mar háiba háiba. Zikkattú goliba golo mar háiba háiba. Kiyólla híyan Allar ó nezamor hélaf de tolla, córiyotor hélaf de tolla, Allar poigamboror hélaf de tolla. Zikkattú goliba golo mar háiba háiba. Faida no faiba. Tuáñra faida no faiba. Tuáñra kessú goríyo no fariba. Tuáñrattú hé mordani hín náiyo, hé hakikot hín náiyo, hé jinis hín tuáñrattú asbab hín cúruttu lóti dahá no zar. Toi cúruttu lóti dahá no zaile tuáñra muúmikká kamiyabir rastar mazé keéngorí zaiba? Tuáñra duniyar mazé yó zilloti zindigi goríba de, ahérator mazé yó zilloti zindigi tuáñra hín endilla dahá zar de. Tuáñra cánti duniyat ó no faiba, morile yó no faiba, ahérator mazé yó no faiba, kiyamotor maçor mazé yó no faiba. Kiyólla híyan nobiyana ham no de tolla. Nobiyana ham óile to tuáñra kamiyab óiba de. Acá gorí hotá batta mazé buzí faijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullah.